aga ma mäletan, et üks joonistumistund oli neljandas klassis. Ja siis kästi joonistada oma suve. Kõik joonistasid siis, kus on vanami juures maal või midagi. Aga mina joonistasin Kuressaare lossihoovi, kus punkarid oksendasid ja keegi lamas kuskil pudeliga ja no detaile joonistasin välja. No selles mind visati tunnist välja. Vahepeal on olukordi, kui oled, et mis kuradi kunstnik ma olen. Asja ma teen. Leelotan nii sama. Aga siis tuleb jälle parem päev. Juba nagu nägu, silmad. Paljud on küsinud, et mis moodi sa julgesin Kersti pea panna sinna palja naise keha otsa. It's okay, me kõik oleme paljad siia ilma sündinud paljana. No ma nimetan seda protesti kunstiks. Seda protesti meis on, seda meis tekib juurde. Me ei pääse sellest. Meil kõigil on sees on üksugune huvitav sisemaailm. Ma kujutan ette, kui paneme su kuueks kuuks kuskile metsa, anname sulle maalitarbed või mingisugud muud tarbed, midagi teha kätte. Küll su erilisus välja tuleb. Astu kõikides saukudesse, sest seal sa õpid. Muidu sa ei saa aru.